Nyoe Pak bajèe lagak dak? Hah? Bajèe lagak dak? Oh ya, nyoe bajèe nyoe beda nyoe. Nyoe likot tingga. Jadi Pak, sosok Fadlon DM Daud kan tidak lepas dari tagline haba jroh buet jroh. Haba jroh buet jroh. Dan juga tagline tabangun nanggroe maju, meuadat dan meusyariat. Meusyariat. Mungkin kan nyan visi. Meunyoe tabangun nanggroe maju, meuadat meusyariat, nyan visi. Visi. Tagline jih, haba jroh buet jroh. Haba jroh buet jroh. Nyoe ka ureueng Pak hai teupeue secara definisi jih kiban, mungkin bisa Bapak pleuh kiban. Memang panyang that nyan. Adapun bacut tu, Pak, bacut tu. Bacut tu. Pakon tapeugah haba jroh buet jroh. Ya kan? Karena meunoe. Geutanyoe kan. Watèe ubit tanyoe, watèe rumoh. Gasa bacut tapeugah haba ka geudeuh lé mak. Ka geudeuh lé mak, beutôi. Ka geudeuh lé ayah teuh. Ya kan, lé ureueng chik tanyoe. Meunyo kreueh that, meunyo kreueh that ka takak lé peue nyang jeuet. Malah nyan basa Aceh kan. Aneuk-aneuk geutanyoe, kheun kèe mantong ka geudeuh. Berarti geupeurunoe bèk nyan nyak gasa nyan. Ya kan? Ya, beutôi, beutôi. Ya, tingkat nyan gohlom nyang laén-laén. Gohlom nyang laén. Beutôi, beutôi. Ya kan? Pajan cuma ka jeuet takheun bahasa gasa-gasa ketika tateubiet rumoh lam pergaulan. Tapi tateumeung bahasa gasa nyoe ketika lam pergaulan. Lingkungan. Ha, ketika di lingkungan. Kemudian, atau malah tadeungoe haba dari tokoh. Nyan hana payah peutajam di Pak, kan? Nah, tokoh-tokoh kadang watèe geupeugah haba ikeue umum, haba agak gasa. Nyan tanyoe tadeungoe, oh, tokoh mantong peugah haba gasa. Tanyoe pukul ke? Kiban lom tanyoe. Nyan keuh, oh, berarti jeuet. Nyan keuh yang menciptakan sehingga lam pergaulan tanyoe pun lahé kalimat dan kata-kata yang gasa-gasa. Inan pun tameurunoe. Sementara di rumoh mandum geutanyoe geupeurunoe, ya kan? Nyang gèt-gèt. Bahasa nyang gèt, takheun kèe mantong geutegur lé ureueng chik tanyoe. Beutôi. Ya kan? Ha, maka, aneuk teuh kembali ke haba jroh. Ya kan? Ha. Haba jroh. Oh, tanyoe mesti DPR. Ya, ya. DPR nyoe kan parlemen. Parlemen. Parle nyoe peue? Peugah-peugah haba. Peugah haba. Peugah haba. Ha, maka lembaga DPR nyoe teumpat peugah haba jroh. Ya kan? Ya, betul, betul. Peugah haba jroh. Tapi bèk haba mantong, buet beujroh cit. Meunyo haba ka mandum ureueng jeuet. Mandum ureueng jeuet. Meunyo buet hana teuntèe mandum ureueng jeuet. Tapi bèk salah deh, Oki. Dengan haba jroh nyoe akan membentuk lingkungan yang jroh. Haba jroh, karena lingkungan ka jroh, itu akan terbentuk kepribadian yang jroh. Ya kan? Ya, betul, betul. Asal jih geutanyoe nyang ka jeuet keu tokoh, jeuet keu panutan, leubeh senior, leubeh diboh yuem lé generasi penerus, nyoe harus jeuet keu memberi teladan. Ya. Harus bisa diteladani geutanyoe lé nyoe mandum. Ya, lé generasi penerus, aneuk-aneuk miet geutanyoe harus jeuet diteladani. Oke. Ya, benar.